May samanen kakabsat nga nagasat, ken naragsak nga oras iti panagkakadwa tayo. So welcome kada ito'y nga dakkel nga Sabbath School class tayo kakabsat. Amamin tayo ket maibilang akas maysa akamkameng daytoy nga Sabbath School class tayo. Ada chat group tayo, Sabbath School Lesson Review. Ket da kayo ket agtugaw itata ket kas maysa nga dakkel nga klase palubusan nyo kakabsat nga iti kapsat yung isu iti facilitator wenno teacher niya. Tapno itarami din tayo ket agadal tayo nya panggap manipod iti rugi nga na itata may sa iti panggap tayo kakabsat nga maamuan tayo daytoy a lesson tapno intun umay a Sabado makipaset tayo kakabsat to make dayja kang kanayon tayo nga ibagbaga ikang kanta Sabbath School alive. Taapay patyen tayo nga kasya ikang kanta tayo manen nga iti eskwela sabatina isu iti puso iti iglesia. No iti iglesia sabatina ket si bibiyag Sabbath School alive. Ti iglesia agbalinmet a nasalunat ken si bibiyag. Da dito eskwela sabatina kabsat sakbay nga aramiden tayo dayjay panagiinnadal. Adayjay dayjay panagrugi itpudno nga fellowship. Anya dayjay fellowship nga intun sumrek dagiti kakabsat membro iti eskwela sabatina. Idaramiden tayo jay kakabsat ket agkikinumusta tayo, agkikinablaaw tayo nga ibagang tayo dayjay inaramid ni Apo Dios iti panagbiag tayo nang nangruna dayjay lawas nga naglabas. Ket intun no ibaga tayo dayjay kinaimbag ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Datayo nga agkakabsat iti pamati kamkamang dayjay nga eskwela sabatina as the church. Rumang ay kakabsat. Iti kang kanayon kung ibagbaga, iti problema iti iglesia is not the doctrine. Iti problema iti iglesia, it is relationship. Tapay, serken kakabsat, iti kabosor daytoy nga iglesia, tapno kayat na nga dadaelen dayjay panagkaykaysa. Daytoy nga iglesia. Iglesia man, ken iglesia. I was requested by Pastor Jonathan Agayaw, District Pastor iti Southern Ilocos Sur District, iti Mountain Provinces, na panagkakabsat iti San Andres Church. San Andres Church is one of the churches nga nagrugi from Northern Luzon Mission gana nga na i-transfer kakabsat iti Mountain Provinces Mission. Ket iti mission dayjay nga iglesia as a mission of all churches. Ammo tayo nga dayjay programa tayo itata integrated for mission. Kasano? Grounded on the Bible and focus on the mission. Dayjay kakabsat iti bininsa binsami from Wednesday until Sabbath. Ket kas kakabsat iti anyaman nga iglesia. Jay San Andres. Ulit kakabsat. Kas iti anyaman nga iglesia. Anyaman nga iglesia nga pakikamkamang kapsat. Anyaman a misyon iti ayan dayta nga iglesia. Kas iti San Andres panggepen iti kabusor nga gudwaen to divide the church. Taapay, adda di pa nagkungkuna tayo. United we stand, divided we fall. When we are united, the church is strong.
Iti amin nga aspeto iti biag dayjay nga church. Uri dayjay panagmisyon na kakabsat. See a growing church. Dayjay nga church nga growing church ket holistic kakabsat. Dagiti membro nga dayjay uneg ket adda iti dadagsenda dayjay intentional a mission da nga dayjay adamag the grace of God ket maited iti sabsabali in fulfillment dayjay great commission nga inted ni Apo Jesus iti Matthew 28. Ngem iti iglesia kakabsat nga awan wenno basit iti panagdakkel na. Apay? Because there is division. Idi agrugi kami, inusar ko kabsat dayjay vision nga inted ni Apo Dios ken ni Ezekiel kadayjay may sa a lugar he was sent by God to a valley of dry bones. Sinaludsod ni Apo Dios ken ni Ezekiel idi nga nagnag na through his vision ijay nga ayan dagiti namaga atultulang. Kuna ni Apo Dios ken ni Ezekiel agbiag kadi dagitoy atultulang. Kuna ni Ezekiel sika o Apo iti makammo. Agday itiin paaramid kakabsat ni Apo Dios ken Ezekiel, you prophesy. Anya iti bagbaga na kapsat, when you prophesy, dayjay bagbaga tayo grounded on the Bible. Day ti may isang pastor nga nag personal message kanya right after lesson number 7. Kuna na pastor ti karigatan dagiti sponsor, dagitay well-to-do, dagitay magbigbig iti uneg ti iglesia, isudamet iti mang riribok iti iglesia. Unfortunately, di observation dayto nga pastor, ket adda kapudnuan na. Tada digiti kakabsat, nga iti pagarupenda, adda iti karbenganda, nga iturayan iti iglesia. Ket iti panagtultuloy tayo kakabsat, kitain tayo, nga dayjay akapadasan, iti amin kumang iglesia, we are integrated for mission. Kasano? Because we are grounded in the Bible. And when we are grounded in the Bible, we can focus on the mission. Kit, welcome manen. Naragsak tayo kuma. Apay, tani Apo Diyos, ay ayatin na ka. Ay ayatin na tayo am amin. Agkararag tayo kakabsat. Bendito nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami iti oras nga inted mo kada kami. Nga babaen kada ito nga lesson, nga adalin mi ama, iti kapadasan iti iglesiam iti Colosas. Iyasideg mo kada kami, iti kinapudno, ngagmatalek kami laeng ken ka, gapu tanan anayen iti panangisalakan mo kada kami, ken Kristo Jesus nga anak mo. Ited mo kada kami iti panakaawat. Itinagan na po mesos, dinawat mo digitoy. Amen. Ken amen. Aday iti may sa kada kayo nga nagsurat through a personal message ket kuna na. Pastor, no agrugin addan iti lapis kon, ballpen. Adamot tin tinotebook kon kuna ket isursurat ko dagijay nga bersikulo nga isuti usaren ket agyaman nakakabsat.
Damay dyan may isang kakabsat ka, naglawag pastor ti panagsermon mo. Again, agyaman nagkakabsat. Ngam da ito panagiin nadal tayo niya. Saan nga agsermon? Tano adda ako mga kakabsat nga agtugaw iti iglesia yung. Come and observe our church in Carino, Seventh Adventist Church in Carino, Panikitarlang. Ure no awanak, dahil Sabbath school, at dahil itinay kabil, Sabbath school by class. Kitno at daak, agbalinak nga facilitator, normally digit talo nga ibagbagak kakabsat a puntos. Isumet iti iwaras ko kadagijay akamkaman. One day, Brother Fred and Sister Ellen Isidro nga nagapo di US, they came to join us. And they were surprised with the lively discussion. Ket kunak, this is the normal setting. Ket iti adalen tay itata, lesson number 10. Iti title na Naananay ken Kristo, complete in Christ. Dayjay sa unga complete, no requirement kuma, ket adda iti sangapulo, na aramid mo dayjay sangapulo a requirement. Isung ikabil dayjay at teacher mo complete. No ti requirement kuma, ket 100, ket no ingkabil dayjay nga teacher mo complete, kayat na nga sawen na aramid nga 100%. Ngem no iti pagtutungtungan tayo kakabsat. Isu dayjay panakaisubli tayo. Tatadadalan tayo, panakipagmaymaysa, panakaisubli tayo, sino? I'll use this picture again. Siyak iti addad tuy baba, ni Apo Diyos ti addad di langit. Iti panakaisubli, kahit nangasawen, panakaisalakan. Iti panakaisubli, iti kahit nangasawen, agbiag manen, nga agpaay ken ni Apo Diyos. Kiti adadalen tayo, complete in Christ. Iti nang kompleto, iti panakaisublik, panakaisublim ken ni Apo Diyos kakabsat. Isu ni Kristo. Dayjay iti kayat tayo nga kanayon at takderan. It is grounded in the Bible. We are saved by grace alone. Nga iti panakaisalakan tayo, na isubli tayo, na ananay ken ni Apo Diyos, babaen ken Kristo. Anya itinbagan ni Pablo, akas paset amayulo tayo kakabsat. Basaen tayo iti Colosas 2, versikulo 16 ken 17. Na isurat, ket basaen tayo. Di kay kumangarod paukom, iti siya sino man no maipanggep iti panlangan wenno iinom, wenno maipapan iti aldaw iti piesta, wenno lutwad, wenno aldaw a panaginana, dagitoy abanbanag isuda idi iti aniniwan, dagiti bambanag nga umay, ngem ibagi kukwani Kristo. Ada iti kayat tayo nga puntos kakabsat nga kitaen iti conflict ijay iglesia iti Colosas. Umay dagijay nga mangisuro, mangdadael, dayjay panagkaykaysa iti iglesia. Anya iti isuro da. Iti naglabas nga lesson tayo, nilaganan ni Pablo, digitoy nga grupo, iti iglesia, ijay Pilipos, kuna na, beware, iti niya, of dogs.
Sino dagitoy kakabsat? Isuro da dagiti tradisyon iti tattao. Kolosas 2:8. Isuro da dagiti piyesta dagiti Hudyo. Ken iti panakakugit ken iti taraon. Kolosas 2:11 ken 16. Ket isuro da iti doktrina dagiti tattao. Kolosas 2:22 ken 23. Isuro da digitoy tapno maisubli tayo kani Apo Diyos. Anya dayjay tinagdumaan kakabsat. Itinagdumaan dagijay nga mangisuro nga napan iti Kolosas ikatenday iti ladawan ni Kristo. Anya isubli da iti aramid iti tao. Tradisyon, piyesta, o repetaraon, doktrina. Tapno, intun no aramiden ti tao nga nagbasol. Maisubli, maikpagkaykaysa, iti Diyos. Ngem laglagipin tayo, iti adalen tayo, naan anay tayo ken Kristo. Gapu daytoy kakabsat iti isuro digitoy nga umay mangriribok iti iglesia. Ibaga kada kayo, dayjay met laeng iti taktik dagiti umay kada tayo itata. Anya aramiden tayo. Akas balakad ni Pablo kakabsat. At dati talo apaset iti lesson tayo. Umuna, when we are united with God through Christ, we must know Him. And to know Him is to love Him. Adadi kang kanta digiti eway, just to know Him is to love Him, and to love Him is to know. Taintun no am-amu tayo ni Apo Diyos. Dahil pan nakam-amu tayo no sa sino isuna. Mangited kakabsat. Dahil rason tayo nga ayaten tayo isuna. Isunga kunan ng kakabsat, ijay Kolosas versikulo 2. Versikulo 2 ken 3. Tiadadalen tayo itata, iti reference ti adalen tayo ket Colossians chapter 2. Iti versikulo 2 ken 3, daytoy iti kuna ni Pablo. Tapno maliliw ako dagiti puspuso da, nga agsisinggalot da kuma. Ket ayat ken maipaay iti amin a kinabaknang tinaan anay apan nakaawat. Ama ipaay iti pannakaamu iti palibad ti Diyos isu ni Kristo. Isu ana kailemengan dagiti isu amin agabang ti sirib ken pannakaamu. Anyan nga nagpintas a balikas. Tapno maliwliwa kuma dagiti puso da nga agsisinggalot. Mawatan nyo dahil sa nga agsisinggalot. Saan lang nga naigalot, no di agsisinggalot. I'll give you an experience. Idi babasit pa digiti anak mi, iti may isang passion anya. Dayjay man no napintasen iti puluyo-puy iti angin, we play kites. Garamid kami tulaw. Amok na lainga kakabsat, nga garamid iti ulaw.
Nadaduma ti kadakkel di ulaw nga ramida ket upat alawas ti maysa a kawayan. So you just imagine ti kadakkel na. Ket intunno tumayaben di ulaw. Ure no igalot kun kakabsat, dayjay aliting the string of the kite. Iti maysa nga punti kayo ket no napintas lakad di angin di ulaw. It just fly. Iji kamiling, iji abay iti kapilya, nagpintas nga pagayayaman ti ulaw. Nang nangrunan iti napang kamin di vegan, iji banen abay ti kapilya. Nagpintas a pagayayaman ti ulaw. Ngem adda iti kapadasan. Intunno akasem dayjay nga ulaw. Anya aramiden, guyudem dayjay liting, you pull the string, ket no saan ka nga nalaing. Dayjay nga string iti ulaw mo. Agbalinton nga agsising galop. Kasano? Sige, guyod ka nga guyod, guyod ka nga guyod. Intuno kita mo na urnungan ijay baba. Nalpas mo nga naakas di ulaw. Kitam na, no, dayjay string mi di, mga kami ti bulalo, maybe about 3 or 4, nga daytang bulalo, kasjay kakabsat, iti ka ngato dayjay ulaw. Dayjay upat, alawas akawayan nga ulaw, intuno agtangad ka, ngan ni si Anmun ang makita dayjay ulaw, kunana dayjay barok, that is the kite still there. Kawan ko na, just pull the string. Guyudin na dayjay lubid, ila string. So imagine, dayjay nga string at dayjay daga. The next thing that you will do ket kabil mo man ang tapno na urnos. Ngem no nagsisinggalot, dayjay nga lubid, dakkel itiriga mo, nga pagsisinaan. Dayjay galot, tati root word na galot, may salang string. Kas pangarigan ko dati tali, ala, daytoy ko makabsat. Okay? I'll use this chord. No, pastor, galutan man, okay? Galot. As a pathfinder, daytoy is a square knot na igalot through a square knot. Nalaka lang. Push, naikat. Dayjay tigalot. Ngam nukas dayjay inbagak kakabsat, nganya, no nagakas katulaw, guyod, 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 guyod. Intunno kita ije baba, ket nagkastan iti napasamak. Basta, dayjay alubid, iti kaya nangasawin, nagsisinggalot. Adutan, you cannot easily remove it. Isu nga iti kunana niya, intunno nakipagmaymay sa tayo, kani Apo Diyos, through Christ. Intunno am-ammo tayo isuna. Ayaten tay isuna, ayatem, ayatek. No aday iti Sabbath school class mo, composing of 15, iti palagi nadal ket mamamutay ni Apo Diyos, and we love Him, ket gaputa inayat mo ni Apo Diyos, it is the driving force nga ayatem, iti kabsat mo. Kasjay iti amin nga iglesia. Umayman, dagijay ang mangisuro, mangdadael, dayjay ang nagsisinggalot. Akakabsat gapu iti ayat ni Apo Diyos. Dagijay puso da, nagsisinggalot. You cannot easily divide them. Kasjay kuma, iti maaramid iti Sabbath school class tayo. Kasjay kuma, ti maaramid kadagiti iglesia tayo. Ngagapu iti panagayat
iti Diyos. Kabsat ko, may God make you as an instrument nga dayjay nga klasem, dayjay nga iglesyam, at dan iti kapadasan da, nga nagsisinggalutdan iti ayan-ayat da iti maysa ken maysa, gapu ken Kristo Jesus nga nagmaymaysa tayon iti Ama. Mikadua nga paset kakabsat. To be united with God through Christ. Dahito iti kang kanayon nga dadalin tayo. Let us center to the point. To be united with God through Christ. We must walk with Christ. Then we grow in our relationship with God. Mikadua nga paset. No datayon ket nakipagmaymay sa tayon iti Ama. Babaen ken Kristo Jesus. Magnatayo ken Kristo. Ket dayjay a relasyon tayo iti Ama. Rumangay ken dumakkel. Iti versikulo 6 kuna ni Pablo na isurat ket basahin tayo. Idinto nga rod nga inawat iyo ni Kristo, Jesus nga Apo, agbiag kayo ken kuana. Go back to the church. Anya nga church? Church iti Colossus. The church iti Colossus represents my church. Represents your church. The composition iti church iti Colossus isu dagiti Hudyo ken dagiti Hintel. Kuna na may sa pastor digitay lalakay, babaket, nabayagan akamkamang ti iglesia, isu damet ti mangmandar kadagiti baro akamkamang ti iglesia. Kas jemet iti Colossus. Sino dagiti original akamkamang? Dagiti Hebyo. Sino dagiti nainayon? Dagiti Hintel. Isungan ni Pablo na ayaban, he was the apostle to the Gentiles. Kaya ni Pablo, denggan tayo kapsat, nga dagiti Hintel, abaro akamkamang iti iglesia, ket kamkamang da iti pamilya ni Apo Diyos, akas iti panakikamkamang dagiti Hudyo iti pamilya ni Apo Diyos. Both the Jew and the Gentiles were united with God through Christ. Dayjay kapsat, agpatpada nga dagiti Hudyo ken dagiti Hintel nagbasol da. Again, the church in Rome, isumala composition na. Isu sinuratan ni Pablo kuna na. All, ibagbaga na, digiti kamkamang ijay, have sinned. Ket gaputa, all have sinned, kuna na ni Pablo, ijay Roma 6:23, da kayo nga nagbasol, dagijay amin, matay. Ngem gapu ken Kristo Jesus, amin nga nagbasol, Hudyo ken Hintel. Intunno awaten da ni Apo Jesus, agbiag da akas kini Apo Jesus, gapu kini Apo Jesus. Addaan da iti biag nga agnanayon ken ni Apo Dios. Iti maysa kakabsat nga kalalawagan nga palangi paneknek ni Pablo kadagiti Hintel nga isudameten ket kamkameng iti pamilya ni Apo Dios. Isu iti inusar ni Pablo iti surat na ijay Roma chapter 11. He used the term grafting. Iti ingkabil ni Pablo adda iti maysa a puon iti ulibo. Isuna,
ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus, Jepon, na santuan. Ni Apo Jesus, diramot na santuan. Dagiti sanga. Aday timula jeli ko dakapsa. Tad ni Brother Jerry ni Sister Gemma Concepcion, basit pedete di, yung panang tatarakan ko ng aton. Tipoon, I'll use this, I put this one. Tipoon, daytoy, na santuan. Jeramot, ijibaba, na santuan. Itakdiran na ni Kristo. Dagiti, sanga. Sanga. Isuda, dagiti, Hudyo. The Jews are very blessed. They are the original branches. Ngem kunana ni Apo Jesus, at dadigiti sanga, asinipak na. From their place, kunana ni Pablo, adamit itibalang wild nga olive tree. Tinaramid ni Apo Diyos, nangala iti sanga from the wild, japalang nga olibo. Ket iti lugar, iti natural asanga, nga nangikatan na, nang sipakan na, he grafted, dayjay abalang asanga. Now, in the argument of Paul, he said, dayjay sanga, natural, isuti Hudyo, grafted, isuti Hintel. Saan nga agpasindayag, nga agda itibiyag na. Ta itibiyag dagiti sanga, adda iti puon. Ulitek, itibiyag dagiti sanga, adda iti puon. Isu nga itibaga na, agsisinggalut kay kuma. Gaputa, iti panagbiagyo, adda ijay puon. Awan kuma iti agpanakal. Do ijay lesson tayo, digiti Hudyo. Iti lesson tayo itata, dayjay inbaga, dayjay pastor, dagiti influential akamkamang. Sino digitoy? Mabalin iso da iti ada iti sanikwada, binindisyonan ni Apo Diyos, iso da iti mangi-donate, iti ada iti kapilya. I remember a story da iti mentor ko, ni Pastor Fer. Kunana ni Pastor Fer, da kano iti may isang iglesia, he named it somewhere in the South. Ket may isang pamilya, ket very supportive. Apay, dadya ama was elected as head elder. Dati-dati, nabara dya kapilya, pagamulang nga dagyan nga pamilya, nangikabilda, tinaggadu, nga electric fan, ang uso pa iti aircon iti. So when the church comes to worship, they feel comfortable. Pinasaramitin na. Kitain na nun niya pagsayatan, and he does it. Unfortunately, in my kabsat, iti may isang kapadasan, in my election, kitday jay nga ama was not elected again as the head elder. He was one as an elder, but he was not elected as the head elder. Gapot ta isuna iti head elder idi ada kanya na titulbag kadagiti ruangan ti kapilya. That night, kalpasan nga nabasa, kalpasan nga nabutusan ti church, dagiti baru nga sets of officers. Dagito yung asang kapamilyaan, they took their vehicle. Napanday di kapilya, linukatanda. Inalada dagiti amin
nga inkabil da dijay. And as I remember, dijay nga illustration ni Pastor Fair, is it happening still today? I win. No daduma, kaya't dagijay nga supporter, kung ano dijay nga pastor, iti iglesia, nga isuda ti mabigbig, nga no adda ti aramiden ti iglesia i-consult kadakwada. Ket no saan nga kayat dayjay nga mabigbig iti iglesia, guraen na, rirbuken na iti iglesia. I was asked, what will we do with this situation? Ket kunak kadayjay pastor, sitting as the chairman of the church board. We are an organized church. Kitain nyo the organizational chart ko na. We have the church board. All actions of the church board must be respected. Intun no nalpas iti board meeting, ipakaamom iti kapilya, and then let the body vote. Ke pastor dita makayat nga adda ti bil kwarto dita ke ti pastor mi ke makigigyan lang. Anya iti tarigagay iti church nga dayjay aramiden nga pagyanan ti pastor. Ako net bubutos da. Because you cannot move. No anya no kunak no daduma dagitoy pa yen agbalin nga herdel. Hamag nga wall ang manglapit become hurdles. Nga dayjay nga panagpataray iti iglesia na urnos o sa rentay manin di balikas ni Pablo agsisinggalot agmaymaysa gaputad da dayjay nga influences. Isutin baganan ni Pablo kakapsat. Both branches. Sino digitoy? Dagiti Hudyo, dagiti Hintil, dagiti kapil tayo nga, ikatentayin dagiti Hintil ken Hudyo ita kapilyam, tagpapada tay amamin nga Hintil, nga nagbalin akamkamang dayta a pamilya. Apay ngay bagam ngay pastor nga Hintil tayo. Tati Hudyo, dagiti adadara na, nga tinawid na, ken ni Father Abraham. Adadaram, kini Abraham, awandarak nga Hudyo kabsat, Pilipino . So, all who are outside of the blood line of Abraham are considered Gentiles. Itata, amin asa nga, kaday iti manan niya, handa kuma nga paglastog, siya iti mang bibiyag ken ka kadayjay nga pada ng sanga. Tapay, iti mang bibiyag kanya tayo, dayjay poon. Sino di poon? Ni Apo Jesus. In God alone. Isu nga iti ibagbaga tayo kakabsat anya. When we are united with God through Christ, masapul nga magnatayo ken Kristo. Tapno dayjay pan nakait sublitoryo panagmaymaysa tayo ken ni Apo Dios ket dumakkel ken rumangay. Mikatlo nga paset iti lesson tayo. To be united with God through Christ, we need to obey Him, not men. Ulitek, kasapulan nga ni Apo Diyos iti tungpalan saan nga iti tao. Sublin tayo kabsat, dayjay paset amayulo tayo. Di kay nga rod kumapaukom iti sa sino man no maipanggep iti panlangan, wenno iinom, wenno maipanggep iti aldaw iti piesta, wenno iti lutuad, wenno aldaw a panaginana, dagitoy
abambanag isuda ti aniniwan dagiti bambanag umay ngem ti bagi kukwa ni Kristo. Ti bagi. Sino? The church. Ti bagi dagiti branches. Kukwa ni Kristo. Saludsudin tayo. Tatibaga na niya, may panggap iti panangan, may panggap ti inom, may panggap iti aldaw a panagina na wenno fiesta. Dagitoy, dayjay kunana nga shadows of things to come. No adadalan tayo ti Biblia gamin kakabsatan niya. Iti center, iti panakaisalakan tayo sungarod iti Biblia. Isu ni Apo Jesus. Kastalaunay ti panagayat ti Diyos iti lubong. Tainted na ti anak na abugbugtong. Iti adalen kunana ni Apo Jesus, intun no maitag-ayak when I am lifted. Guyuguyok to digiti tattao nga umay kanya. Iti adalen ti panakaisalakan ni Kristo. Tapno maawatan dagijay at tao before the cross. Iti tinga iti panaginadal kabsat. Dadyo sa rin tayo man ng typology, iti tinga iso dadyo cross. Dito yung Biblia. Anya, ngam sa bay iti cross, at dadigya inted ni Apo Diyos nga kunana aniniwan shadow. Tapno digidya nga aniniwan ipakaamuda anaan-anay nga maawatan digidya nga tattao nga nagbiag before digidya nga cross, before ni Kristo. Nga isuti mangisalakan, mangisubli, mangipagmaymaysa, kadagiti managbasol iti Diyos. At dati inaramid ni Apo Diyos nga aniniwan. Ti saludsod, anya dagiti taraon, dagiti kakabsat, iti Kolosas. Laglagipin nyo, they are Jews. They are Christian Gentiles. Nang nangro nakakabsat, dagiti Hudyo. Anya ukumam kanya dano pandangan. Gamin ibaga digijay amang isursuro, ket ibaga damaten dagiti mangisuro itata. Nga ijay cross na ilansan kakabsat dagiti sursuro itidaan atulag may panggap iti taraon. But number one is the food doctrine in the Old Testament is not a shadow of the cross. Apay ngay pastor ko lang. Now, dahito yung kakabsat. Anya, idi nagbasol iti tao. Ijay nga nagkasapulanen iti managbasol. Ulitin. Kunana ni Ellen White, the moment men sinned, there comes the need of the Savior. The plan of salvation kakabsat ket inaramid iti Diyos sakbay na nga pinarswa iti tao. Anya the plan of salvation in concept. Kunana, nalaytoy nga parswaan tayo ataw, akas kaladawan tayo, intun no agbasol man, tay kanda nga ti freedom of choice, masapul nga da iti mangisalakan kenkwana. And the Redeemer is the Son, God the Son. Isu nga idin ang nagbasol, effective immediately, dayjayen, kasapulan dayjay nga nagbasol, na adan ken ni Eva, iti manubot. Ijay matlaeng
nga on the spot inbagan ni Apo Dios dayjay umuna akari Genesis chapter 3 verse 5 kinatungtong na dayjay ulat nga addan iti umay ang mangisalakan kadayjay ang managbasol the seed of the woman. Inkabilan ni Apo Diyos tapno maawatan dagitoy ang nagbasol before, lantay man before the cross. Dayti bagbagada na ilansan iti cross. Before the cross, tapno maawatan dagiti nagbasol. Sabay iti Israel kakabsat, addan je plan of salvation. Now let us make it clear. Ni Adan saan nga Israel? No alain nyo digiti patriarch kakabsat. Ingana kini Noah saan nga Israel? Kaano anang rugi dayjay nagan nga Israel? No alain tay dayjay sao nga Israel. Actually, ni Abraham saan nga iso ni Israel? Tani Abraham isuti ama ni Israel. Sino ni Israel? Alam ti Biblia, ti Israel nang rugi kini Jacob. Idin nga agsublin ni Jacob, remember nga isukit na he wrestled with God. Kuna na po Diyos niya nagan mo, Jacob, manipod itatan, saanen nga Jacob, no di ka di Israel. Ijay nga nang rugi, itinagan nga Israel. So, no alain nyo ti time frame, ti Israel saan kakapsat nga ni Adan. Ngem dayjay nga aniniwan, insuro ni Apo Diyos, kini Adan iti garden. Ket iti taraon, no alain tay ti taraon kakabsat, isungal ti kunana hangkay nga pa akom iti taraon. Di taraon nga linteg nga inted ni Apo Diyos saan kakabsat nga naggapu ijay anya shadow. No di sa baypay kakabsat nga nagbasol iti tao, inbagan ni Apo Diyos kanyada, ijay Genesis chapter 1 verse 19 ko na, 29 ko na, daytoy dagiti taraon nyo. Adalan tayo, kunana ka, di kay paukom, itanyaman nga taraon, saludsod. Dagijay kadi nga kakabsat, iti iglesia di Colosas, mangmanganda iti lasag, iti baboy, ni kaanuman. The Jew will never touch baboy. Dagiti Gentiles, tamudamatan iti sursuro ni Apo Diyos, handa nga kanen iti baboy. Ngarod, saan kayo nga paukom kunana? Apa yung ibagada nga di kay paukom? Unta, digijay nga mangisuro itatan, ibagada kay. Digita nga raramidin nyo, awanan na ilansan iti cross. Again, the doctrine of health is not a doctrine nga inlansa ni Apo Diyos iti cross. Iti doktrina iti salunat na ited ken inted ni Apo Diyos. Iti Genesis 1 versikulo 29 sakbay iti basol. So it is not a shadow. Dagamin ti saludsod ni Job kakabsat. Iti saludsod ni Job ket kunana, agda kadi iti mangited iti nadalos nga aggapu iti narugit. Job 14 verse 4.
Asino ti makabalin, kunana. Amangyeg iti maysa anadalos nga agtaod tinarugit. Sinumbatan mo ila ni Job, awan. Tapay no alaen tayo kakabsat. Dagijay nga inbaga ni Apo Diyos, kadagiti Israel, tatan Israel nang ibaganan. Iji Leviticus 3, nalawag, kunana, mabalin nyo akanan, tiyanyaman nga animal nga nagpisi, iti dapan na, ken nagpisi ti kukuna, ken agnatingat. Ngem iji versikulo 7 ken 8, nalawag ngin baga ni Apo Diyos, ket ti baboy, numampay, nagpisi ti dapan na, ken nagudway, ngem saan nga agnatingat, isu narugit kada kayo, ket ti lasag na saan nyo akanan. Sa lutsod, agnatingat ka din kay baboy. Hanpay a pastor. Let what God said be the truth. Anyaman nga ibaga di gajay nga mangisuro, hangkay nga paukom. Another one, kunana ni Apo Diyos, iti versikulo 9, kadigiti amin nga lamlamas, nga da kadigiti dandanon. Baybay man wino karkarayan, mabalin nyo nga kanan da siksik na kanadapigar na. Amuta digiti lamas, nga da siksik at dapigar na. Sa lutsod, digiti ka di nga paltat, at danti siksik na, at dapigar na. Awan. Narugit. Iso nga iti ibagbagan ng kakabsat. No daduma, di gadyo umay nga mangukom, kada tayo, kasmet ije Kolosas, usaren da kakabsat, iti kapadasan ni Pablo, ije aramid jes. Yung ibaga kada kayo, saan nga mabalin ay palawag kadeta. Di inuman, the same argument. Ngem nang nangruna, kunana di kay paukom iti aldaw a panagi nana. Anya iti baga, dagitoy a manusoro. Dagi bagada, ket dagitoy abambanag, di verse 14, kunada, isuda dagiti aniniwan, ket nailansadan, iti cross. Subliak manen nga usaren kakabsat. Dayjay kapadasan mi, ijay patpatas segundo, ijay Canton City. Amuyo da ito'y, ngam tuin pasayis da ito'y, lesson tayo. Naimbitarang kami, kitnapang kami. Kunana di kapitan, siyaktun ti bahalay tamamin. Tinaramid mi mo together with the Church of Candon, ni Manong Ben nga Tabios, di Brother Jerry nga Lambanisyo, Elder Comedian, ti sunod ti akin gayam, kadayjay kumpadrina, dayjay kapitan, napang kami. Awampay met ti PowerPoint, dinosar mi, chalkboard, blackboard ko na tayo niya. Ang itugot kami, blackboard, chalk, ken eraser. Ken Biblia iti kami. Unfortunately, kadayjay, nagayab di kapitan iti duapay. Born again, ken saksi ni Jehova, mikatlo, datayo nga sa Batista. Di born again, iso ti naunsar da dayjay may isang unada nga professor ijay Harvester College, ijay Kalawaan, Candon City. Daytoy ket kwadigiti born again, preparing ding young people to be ministers. Dayjay may saksi ni Jehova, dayjay ni number 1 nga debatero da. Kalay. Kuna na di kapitan na, datayo maminen kastoy iti panagsasaruno iti programa. Born again, saksi sa Batista. Napintas ti palawag da, kabsal. I appreciate how they presented their belief. Idi imay ti batang tayo, napanak iti chalkboard, gigam ko da iti chalk,
ken of course di eraser. Ken napan nakabsat iti chalkboard, no dahito ko ba di chalkboard, biningay ko iti duwa. Inkabil ko ngumuna Jehovah, sapos Jesus. Then I said, panaknakak manipod ti Biblia ken ti Biblia laeng. Nga ni Jehovah kits nagngilin iti Sabado. Kastamit ni Jesus ket nagngilin iti Sabado nga rod isuda ket sa Batista. I prove it. Babaen ti sa una po Diyos. Babaen ti tulong ti Santong Espiritu. Nga ni Jehovah, idin nga nalpas nga nagparswa, nagngilin. He rested, He blessed, He sanctified the Sabbath. Ni Jehovah, inted na dahil sa nga pulong nga bilin, laglagi pang tal daw apanaginan. Ni Jehovah, inted na ititandan, He gave the seal. Ezekiel 20, 12 ken 20. Tapno maamuanda nga siyak ni Jehovah amang sanctificar kada kayo. Then I made the conclusion. No ni Jehovah, nagina na, ni Jehovah inbili na, ni Jehovah inted na ititanda kadagit itatao, no? Nga rod ni Jehovah sa Batista. I went to the New Testament. Kit kunak ni Jesus, akas ugali na. What through 12 iti Lucas. Napan iti sinaguga, iti aldaw iti panaginan na. Ni Jesus kunak, isu iti nanaganan iti apo ti aldaw a Sabado. No, digiti pasurot ni Jesus, ket surutin da ni Jesus, gapot ta isu iti apo ti aldaw a Sabado, ket nagnilin akas ugali na ti Sabado kunak. Ni Jesus, may samat pa sa Batista. Idinalpas, unana di kapitan, manipod itata, awanen ti umaying amang hiyadal no san nga ti sa Batista. Kuna na dayjay nga nang represent iti saksi ni Jehovah. Pastor, mabalintag sa lutsot. Kuna ket dumawat katatay iti pamalubos ken ni kapitan. So, the captain allowed him. Pastor, buludo man ti eraser. Tid ko di eraser. Buludo man ti chalk. Tid ko di chalk. Napan kakabsat, idjay blackboard. Itin surat na, kuna nakat sa nga pulong abilin. May kapat abilin. May kapito nga aldaw. Sabado, kuna na. Idi na isurat nan, sinipsiputak, amok ti usarin na. DJ Colosas 2, versikulo 14. Nala na di Biblia na, ket idin analukatan nan ti Colosas 2:14. Si iigem kanya na di eraser kakabsat. Basaek iti Colosas 2:14, kuna na, pinunas na maibusor kada tayo. Ti surat ang nailanadan dagiti bilbilin. Nala na, di eraser, in-erase na iti amin nga insurat na. Iti na-erase nan napunas. Ti amin nga insurat na, ti saludsod na, adapay. Diyan normal, diyan tao kuna naawanan natin na-erase. Kas jay iti panangilawlawag da kakabsat. Na-erase. Anya nang-erase, day di cross ni Kristo. Tapay, aniniwan da nga rod kano. Kaya nagpintas niya pa ng ilawlaw da. Unfortunately, kunanan day di ibabawi mo din di kapitan, day di inbaga nga, ti sa Batista lang yun, ti apan mangyadal, ija baryo na. Ay, kung nagpasura pa na, no nalawag tatay ka, damag ti kwa ma. Kapitan, di lang mabalin nga sungbatak, di sa lutsod, ni tata ko na. Uwan ko na, nagsalutsod akabsat. Ti salutsod ko kadayjay nga number 1 a debatero iti saksi ni Jehovah di Ilocosur ko na. Tata ko na. Kadagiti kakabsat ko ken kagayem ko nga saksi ni Jehovah. Manu nga aldaw iti maysa alawas. Stop. It took time. Haan nga sumumba. Kapitan ko nakulitek diya sa lutsod ko, tata ko na, kadagiti
kakabsat ko ken gagayem ko asaksi ni Jehova. Manung aldaw iti maysa nga lawas. Kunan digijay nga kakaduana nga saksi ni Jehova nga may sungbatam Apay nga di mong sungbatan ti saludsod ni Pastor Rafananen kunada. There was silence and then there was commotion in the group. Ket idi mapilitan nga nagsungbat dayjay nga nangilawlawag nga saksi ni Jehova. Kuna na Pastor Pito, I went to the blackboard. Kukat Pito, una, -1, saan ka di nga inam? Una. Saan ka di nga inlawlawag mo itatay tata kuna? Nga addan iti maysang aldaw, inkabil mo pa'y Sabado nga napunas. Saludsod ko na, iti kalendaryo, wano maysang alawas, dagiti kakabsat ko, nga saksi ni Jehova, awan ka din ti aldaw a Sabado. Ket kunana, Pastor Adda, ulitek tata, manung nga aldaw, iti maysa nga lawas, kadagiti gagayem ko, kabsat ko nga saksi niyo. Sinungbatan na, Pastor Pito. Then I made an appeal, ket kuna, tata ko na, dahil inusar mo nga Kolosas 2:14, naawata mon ti kaipapanan na, makipakpakaasi saan kan at tumakder nga saksi ni Apo Diyos nga usaram dayta ta saan nga kasta ti kaya nang asawan. Never was nga dayjay nga Kolosas 2:14 inikat na, tapinunas na, iniris na iti maysang aldaw. As long as there are 7 days a week, and as long as there is Saturday, the 7th day of the week, dayjay kakabsat, ket saan putno. Nung ngaro, ibagada kada kayo, di kay paukom ti aldaw a Sabado. Laglagipin nyo. The Sabbath was instituted before sin. Ket intun numalpasen kakabsat iti kapadasan tayo iti basol. Nga intun no iyawid na tayo ni Apo Diyos gaputan na kipagmaymay sa tayon kenkwana ken Kristo. Ket intun no adda tayon iti pagarian na kunonan kunan ni Apo Diyos babaen ken ni Isaiah nga iti tunggal aldaw a panaginana. Sikaken ti siya ken iti amin nga nagkikinnamayet iti ayat na. Agdaydayaw dayto metlaan ijay. At idug daytoy pa nakadiscuss tayo kakabsat. Takayat ko nga naan-anay iti pan nakamuti. Anya inatal tayo. Umuna, when we are united with God through Christ, we love Him, excuse me, because we know Him. Mikadwa, when we are united with God through Christ, we grow by abiding in His love. Akas jesa nga, dumakkel, agbunga, gapu, tadda, ijepuon. Mikatlo, when we are united with God through Christ, agtalinaed tayo iti ayat na. Babaen iti panagtungpal tayo dagiti bilbilin na. No ay ayaten ta. Tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Bikapat, when we are united in God through Christ, ti panakaisalakan tayo na iyananay. Our salvation is complete. He paid it 100%. Awan iti mainayon tayo. Kabsat ko, ti panakaisalakan ko, panakaisalakan mo. This is all about grace. Agyamanak ken Apo Diyos. Tanaan anay tayon ken Kristo. Agkararag tayo kabsat. Amagyaman kami. Tababaen kaday toy nga leksyon.
iti surat ni Pablo kadigiti kakabsat mi di Kolosas. Nalawag o Diyos ngayon pakaamum kada kami nga naan-anay kamin nga naisubli ken ka babaen ken Kristo Jesus nga anak. Tulungan na kami arumang ay dumakkel babaen iti panagnami babaen iti panagaramid mi ti pagayata. Saanen o Diyos nga aramiden mi digitoy tapno maisalakan kami no di kedi siraragsak kami nga mga ramid gapu tanaan anay kami ken Kristong anak mo. Bendisyonam digiti amin akakabsat o Diyos. Itinagan na po mi Jesus, dinawat mo digitoy. Amen. Ken amen. Ay ayaten na kayo ni Apo Diyos kakabsat. Ay ayaten na kayo man. The lesson outline will be shared again in our chat group. Agyaman na ni Pastor nga Turkesa, isunay iti mangi kabkabil dayjay lesson ijay. I shared it to him, ganahan ko pa yung ma-fix kakabsat, dayjay messenger ko, kasjay iti mararamid. Gana no may ngalawas. Remember, we are reunited already with God through Christ. Nimbag nga rabi tayo amin kakabsat.